Күндүдүк саныыр ийелеригер, эбелеригер, косебелеригер сунтартын төрүттөөх билүү чинекетин ытык мааны кыржагас олуктоого Мария Хрисанфовна Исааковага бу орто дойдуга төрөнүскен 95 саахын томточу толбут керебелекер диске менен истиң ийилек эхире кагырделерин уруйдак алгыстарын тердэллер. Биге ийген мелжи кыхымнылаах үлэхет, олук кыхалгатын өйдүр, тулурдаах, сымнаас майгылаах кийбыгытынан үрдүктүк сыйналыбыт, уонна мактанабыт. Кен колку, чейхиней, каядыгарахантан чагайбат, ыктарылаах дакемге ыгылыйбат майгын, тулалыр жоңгор сергегар эйдемнаах сыхынын үтүө колубур болар. Тапталлах күндү кийбит, аймал биле жонуң, үгүз доготтурун макталынан арыллатан, бар жонуң истиң сыгыннарынан кынаттанан өссө да ухун үйелен. Ыры алласпатын, жаң-жаах жалты хамтын, үтүү ыраң тоолан, санаабытын ситен истинден айкаллыыбыт, онна оголоруң, сиеннериң, кос сиеннериң тапталларыгар бигенен, өссө да ухуннук, жоллоохтук, сүйүүгүн үрдүгөр сылжан, үгүз жоңун үйөрдө сырыт. Айы кийетин сирдагы олугун ыйар үтүү санаалаах айыларбыт, айыыхыт, ээяхсит, араңатчылаан сырыттыннар диэн алгыс баһын сыылыыллар бүлүүттен жыкускайтын удаачынайтан оголоро, күтүөттере, кийиттере, сиеннере, онна кос сиеннере. Күндү күнкүбей ийелерин, эбелерин, кос эбелерин, саңастарын, эжийдерин, Сунтар улуун күндее нелигин олоктоого Елена Николаевна Николаеваны тогуун ытык саан томточу толбут үбүлүйдө күнүнөн эгердилер уонна букурду кетелер. Ого саахын төһө даганы серий ыр атчы кемигер астар, бача сааскар тие кос-кос сиендери манне көрүөх улахан же кергени тенитиех быгары мүччү түстегин. Өрсылларга тыха айстотын салатыгыр үлелен, бетерен бетеринер атын ылан, билгин дагыны эдердерге сүбе ама бира сынжаргыттан олу сүйеребит. Саардым диебекке күн бүгүнге дери чегиен буулууну, чөл ологу тутууну күйске өйүүгүн. Үлени өрө тутаргынан күйстек санаагынан үтүө, сүрэккинен ыраз дуугагынан бийеха барыбытыгар колубур буулагын. Күндү кийбитигер кыра жаңа аксы бакка өссө даганы оголоруң сиеннерин кос сиеннерин тапталларга ругуттанан сүйүс сааскар этеңге тиергер багарабы диен үтүүнү түстүүлөр жокускайттан сунтартан мирнеттен нюрбаттан оголоро сиеннере кос сиеннере уонна чугас аймактары. Күнкүбей ийелерин, эбелерин, кос эбелерин, эжиген улуун кыстатым нехилигин бочоттаах олуктоого үлө бетерээне Уваровской атынан премия лауреата, Саха Азия оголору фонда стипендиата Мария Архиповна Харитонованы агуун бес саахынан ис сүрөхтөн эгердилер күн сирин бары керетин аныллар. Мария Архиповна үйе бүлүү трудовую көртөрөбүтө. Учуутал эйдетин ылан, бүлүүтөгү педучилищени бүтөрөн, коту эжиген улуугар учууталынан анаммыта. Ологун аргыхын Анатолий Харитоновы көрсөн, сүрөктөрүн колбон, түү тогону ийден улаатыннаран, үйрөктөр жоноңортон билигин бочоттаах сыйналанга олорор. Ытык мааны келдергер манны кагарда кердилер. Үтүкен кийбит. Биги тоспутугар аксабат кахамнын, сылаа сыгынын, сүбөң аман күз көмө болор ден моңорас уакмактанабыт. Оголоруң, сиеннериң, кос сиеннериң сылаа сыгыннаргар бикенен өссө да угуннук, чегенник олор ден алгысбытынан ыйбыт. Күзкө да күзкө таптыбыт тилдер эгерден ыкытта оголоро, сиеннере, кос сиеннере, кийиттере, күтүөттере, Жокускайттан, эжигенттен, Тексииттен, Владивостоктан. Барар телер, күн атын сылайбыт,
sen destesi yollar sirinden beletebet sürat bibi yana sürderin bağara gönül çok tuğar küstertik köderge siri bik tahtımdılar sirirdin geriye ey dahti gen kötü ey can koluba ey dahti gen kötü Tabtallah künkübe iyelerigere, yığa sebelerigere, ciyderigere, RSFSR ütüleğ za texnika, Rusya agropromışlennay kelimin boçotta hülehete, Rusya tıxa istotun tuyguna, ammal uğun nehiligin boçotta oluqtoğu üle betereğine, Aleksandra Nikolaevna Cipandinağa, ütüye manu bülüydeğ settuğun 5 sahanan iz sürekten taqsar, sakalı sayağa stılınan eğirde egelgetin anıyılır. Oğulurgar siyenlerger, bıraattargar, baltılargar, küyüz kimi bulbud barı, ütüyoğun melci öyübüd, eyiğe sügüriyen maqtanabıd. Ederdi eyiğaz duğağınan, bulguruybat sayağa sanağınan, sorgulağ sübeğinen ütüye kolubur buolan, oğulurun, siyenlerin, çugaz jonun, sıla sığınıgar kustaran, oğun uruyda koloqton diyen algıbıd. Беге бара иген таптыбыт, кен туттабыт ден из сүрәктен әтәлләр оғылыро сиеннәре аймақтарым. Күн сирегер барсаңмы күндетік саныр, таптыр, ытықтыр иелерін, әбелерін, қос әбелерін, қаңылы сұлуғын ұлақанан нәхілеген ұлықтығы, герой ие, Матриона Романовна Васильеваны, сәтті 15 сағын толбыты білуінен әтейтік істіңнік әғірделелер. Бағырабыт баға сана бастыңын, үтіе сана үтіменін, чеген чәбдік тұру бияны. Оғын-оғыны атақтырғар тұруыран, өрәқтәқ, өлеғін жаныңыр бұққар, бары күхамнегар, сүйіқті бәйбіт сүгірі ебіт, бары үтіе ғар мұңына суық мақтанабыт. Оғын жаллағы олығы, чеген чәбдік тұру бияны бағырабыттен алғыстарын тердәлер, оғылыры кейіттірі, күтіеттірі, сиеннірі, қос сиеннірі, жүкускайтын, қаңылас ұлығыттан. Күндөтүк саныр ытыктыр кейлерин сагыр республикатын үтүлөк учуутала Россия үйрөгөрүтүн туйгуна таттуу улугун бочотто олоктого Мария Николаевна Колесованы сеттун бес ан толбут керебелие күнүнөн из сүрөктөрү тенегердерилер бастын багасаналарын анылдылар. Эн үтүе санаң жоңго из сүрөктөн кыхамның бийиге барып тигер үтүе колобур буулар. Сөбүлүрү деген талан әлбәк кәнчәрі чәті үйерек білі артығыр сірдәтін. Түрөбіт түрүт тылын сайдарын туғары үгіз сырағын бербетін. Бағарабыт күнді кейбітігер чеген чәбдік дұрубияны, ұғын үйені, нұс қас олығы. Олықтың үйеріні керене ресомсон әтенге, өсі де өркемге айы тұта, санабыққын сетере жоғыннақ толқұйғынан, ұлықтақ санағынан бар жоңғыры үтіе маңы қолыбыр боласыры ден, алғыспытын аныбы дейлер, бары үтіені күтті оғылыры, сиеннері, қос сиеннер онына бары ақымап аймақ. Çeviri ve Altyazı M.K.
Таптыр ағаларын, әхелерін, намылуғын бастықы қомыстақ нехелеген алықтауғым, Сақыр Республикетін культуратын тойгуна, намылуғын ытык кейті алғысчыт Филипп Алексеевич Соловьеву колун тұтар 16 күнігер, сәтті 15 сағын толбыт өрілі күнінен әғірделелер онына манны кетелер. Күндік ебедер кытанық дарубияны чеген тұрғу бағарабыд. Бейгі тұспытығар кағамнеген үрдіктік сыналы біттен істін ейлі тылары анылар оғылыру сеннері. Күнді түріп бүттерін күн күбей иелерін, әбәлерін, қос әбәлерін, саңастырын Людмила Дмитриевна Герасимованы, онна амарақ ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, убайдарын, Семен Николаевич Петрову сәттуын бес састырын тұлбы түрігі дөғ бүлейдерінен естіңнік әғарделен ұруй айқалтылырын әтелілер. Иебет Российская Федерация үйрегілейтін тұйгуна гражданскай келбен белейлі Сақы Республикатын үйрегілейтін бочуатта бәтеріне Сақы Республикатын Оскула иннені класта қоғылыр етігі қылатын ғен белейі Джокузкай Курат Думатын үтелері біліні белейті қағайына Джокузкай Курат Сүйсіккес нөмәддәқ Батыснежник оғы Ухуянығар Себедесейнен ұғынны күлелевіде. Өр сыл үте собастақты күлелевіде Нараси үйрегілейтін ИТГ Федерациятын үйрегілейгі қылатын ғен мәтәлінен білетімміде. Ағавы тәрсілдерге физкультура чуталынан үлелебет Российская Федерация физическая культуратын онна спордын туйгуна, Сақы Республикатын үйрегілейтін туйгуна, Сақы Республикатын ұспордын онна үйрегілейтін бочотта бәтеріне, Нюрбол ұғына таркайын әлеген бочотта олықтоғы. Жоннарбут иккен қолбан үйрегілей системетігері сүйіс төт сыл үле ұстастақтыр. Бүгінгі күнгі жон ұтық табылын, мақтал тылларын, үтіе сұйғандарын ұлықтарын ұлан, бочотта сыңгеланға, оғы, ұру, сен, қос, сен ұрттатығары, чөл, олоқ, дұрубия, бүгір көтіу қолобыра болан, олыр-олыр. Түйе тұғын ұлы атындарын 9 сенненен, 5 қос сенненен, 5-ен үш сыл бірге күні көрсір жекерген бігеға тұста қолобыр. Бігі тұспыдығыр ақсабат күхамнегі, теті тапталғы, жоғыннақ, сөбеғі тамағы тіген естіңнік мақтанабыд, олыс күйіске таптығыбыд. Сүреққет сылағынан барыбытын ұғыттуыр күндіттен күнді жоңмұтығыр чеген чепдік дұрубияны, әйгі тұла кәрі сана кәккелестен, үтіе сана үмірістен, жол сорғол оқсұйдың ден алғыстылын анылар оғылыру сиеннері, қос сиеннері, Чугас Браттара, Аскалон, Павел, Балтылара, Дуня, Люда, Джекергеттері. Нюрба Малыкайыттын түріттәк күндітік саныр, істіңнік таптыр кергенін, ағаларын, әхелерін, күтуеттерін Дмитрий Антонович Кириллины сәттуын сағын толыр үбілөйдәк күнінен итейтік істіңнік әғарделейлер, үйрүйіні үксетер ейлі тылары кенеға анылар. Горькай Корот үрдігі милиция осколатын бүтерін, чурапчы ұлуғығар обықығыз инспекторинен үлелебітін. Білігін із жылы органнарын бетерәне, Чағынай қарабылыр тәрілтіға үлелі қамны сылжар. Күндік ебітігер дұробайдық әтенге үйірі көті сұрыттен әғарде істіңтылларын аныбыт. Санабытың сатанның, толқұйдабытың толлың ден кәрені кәрәлілер кергені оғылыры сеннері Кириллинар, Павловтар, Михайловтар. Бүгінгі жоры кейеға бар суық ұтықтыр, таптыр, керен арын иелерін, әбелерін, намылуғын аппаны нәхелеген олықтоғы Антонина Егоровна Винокурованы ететік істіңнік іс сүрәқтіреттен иен тұран әғаддәлейлер бары керені кене қаныллар. Сақабыт сірін алмағын ағар кытанақ дұрубияны, сүйіс асқын туларғар бары маннық мұстан білетір бітігер бағарабыд. Өн чугас жоңғыр амарақ сығының оғылырғыр кергенгер барамат күхамның өрі үксүйрі тұддын, сеннергер әбә дейін ехірақ тылы бәләқтән кенелерге тапталың онна амарақ сығының ехін мақталбытын тердебет. Ән сырдық мәссүйінің ұрас санаң кәрі көстің бұ барыта әйехәрі бар, таптыбыт, сыяналыбыт дейін сүрегі сып-сыла сейінен толырор, дуаны долғытар істің тыллары әтелілер, оғылыру сиендері күтуеті онна кейіттірі.
Сиригер күндүтүк саныр тапталлах кергенин, ихирек ийелерин, элеккей эбелерин, өрсылларга огону ийтиге үйретиге сыралахан үлелебит, педагогической үле ветеране, Российской Федерации опсы үйрагритин бачоттаг үлеетте, Россия она сахасирин үйрагритин туйгуна, Сахар Республикатын үйрагритин үтүлэг үлеетте бачоттаг белия кахайына, сахасирин гражданской килбенин ихин белиенен нагарадаламмыт, амма улугун саморсун нехилегин бачоттаг улуктоого Анна Васильевна Лебедеваны сеттоон сахынан үйрен туран эгардэлэн истин тыллары тердэллер. Эн амарак үтүө санаң, күстэк көмөң, өрүү бияка камның умнуллубат үтүө колобур болар. Эйяка чеген чебдик дорубияны, эстибет эритчиме, сылайбат сындаахыны, курук үйөрө көтө сылжаргар, бар жонуң кенчээрит чаттырын алгыстарынан ухун үйеленергер багарабыт. Инникетин даганы дууаң сылааха намарабатын, үтүү санаң угарабатын ден бары үчүгэйи багараллар. Кергене Иннокентий Петрович, оголору Петя, Лена, Сергей, сеннере Амматтан, Жокускайттан, Мяканластан. Тапталлах күн күбей иелергер курутун үйері көрістер әйеға сәбелерігер Раиса Тарасовна Даниловаға 6-5 саан толбыт үтеу маңы күнінен ес сүрәқтен тақсар сақалы сайғас тылынан ору юлуутун айқала аттағын әғірді әгілгетін анылдыр. Ебет бейгіні бөбейден, итен үйретен олық үйірі ектіргер такаян, сүбелен, амалан, бейбіт солбутын еспетін бұлынар жоныңыр бұт, Бары түйгін мәлде өйдейбіт әйеға сүгірен мақтанабыт. Әдерде әйғаз дуғағынан бұл күрібат саяғаз санағынан сорғылақ сүбеғінен үтігі қолыбыр болан, оғылырын істің мечәрігер чүгаз жоның сылас сүйенігір қуыстаран үгі сүйрілі күннен ұғын ұруйда қолықтан ден алғыбыт. Кереманы кейбітігер сақалмаған құдды қытанақ дұрубияны, Тоқ бар үтүөнү керени жолло қолугу, оголорун сиендерин сылас тапталдарга ругуттанан барыбытыга өссө дагыны өйбүл терек булан угуннук олорогор багарабыт. Эм каллаанын өрүү ырас күнүн чемелкей булуктун. Жол соргу эре аргыллатын, таптыбыт киен туттабыт сыллыбыт диен үйөрен долгуян туран этеллер кергене кыргыттара уола кийите сиендерин. Әйедім нәқтік олы құстын бірге қамсын кәлбет, ие аға аналын честі әқтік сүгер, әбе әхе үрдік атынылар тапталлағы жонларын Галина онна Александр Огочоновтары, Аллаға жетерінен ал ототтынан олар бұттара түрдің сылынан істігінік әғірделейілдер, ғылғыз тыл аламағайын анырлар. Сақа жүргел тетіні тетенің дұрубияны, жол соргу аргыстанан, үйрүү көтүү кынаттанан өссө да ухуннук олорор гутугар багарабыт. Жыйыгы тигин ил эйе эргее көттүн, тула өттүгүтүгер чөл олох төлкөлөннүн, Аллаха жыйыгыт аламай күнүнен сандардын. Үтүү тылгыт көмөгү тигин улахан мактал, киен туттабыт, таптыбыт, ытыктыбыт, сып-сылаастык, сырлатчы, сақалы, сылбыбыт тилер истиң әгәрдене катары оголоро сеннере. Юэхэ бүлі улуғын туобуя нәхилігін олықтоғы истиңнік саныр ағалары нәхелерін Аким Касьянович Кузьмины олуңню сүйірбі ақсыз күнігер алтуын саң толбуты бүлігінен сақалы саяғастық айқалылылар. Жекер кеммет аға бағылығар бағарауыт баға сана бастыңын үтіе сана үтіменін, бие соғына атағар туру оран үйректе хүлігі жоныңыр бұққар, бары кығамның ихін сүйектег бейбіт сүгіриебет, бары үтіегер мақтанабыт. Ұғын жолло қолығу чеген чепдік дұрубияны бағарабыт ден алғыстарын теделлер, кергене оғылыра күтіеттіре сиендіре үйе білуіттен жүкіз кәйттен. Ай, рыбын, тургу,
Сунтар улугун кокунун эхилигер олорор тапталлах кергенин, күн күбей иелерин, эйгастай бейлэг эбелерин, Сахар Республикатин өрәгрейтін туйгуна, Российской Федерации бочоттах улэхите Наталья Николаевна Степанованы өрүлэг өбілөйін белетир жаро күнінен ититик истинник әгірделілер таптыр жана. Эн кин колку көзкүнен көнү көрсө майгыгынан биги туспутугар күннете камнигынан дириң ытык табылы тапталы үескетегин олоқко эрели керес ырдык сананы сагагын иллек эйелек ологу араңатчылыгын күндүк эбитигер сахал маан курдук таанык дробуяны туг бар үтүүнү керени угун уруйда олоқтон ген алгыбыт күйске таптыбыт, эйегенен кен туттабыттен истин элжиттерин ыгдаллар кергене оғылыра онна сеннере. Күн сиригер самай күндік ехилеригер, күн күбей иелеригер, эйега себелеригер, Тамара Филипповна Васильевага, алтуан алгыстах саан тулбут юбилейінен ис сүрәктен тақсар эгерделерін ыгдаллар. Багарабыт тапталлах кехивитигер угараба терчими, кытаанак дурубияны, чугас жонун тапталларыгар угуттанан ухун жолло холуголорогор. Бие хабарабытыгар күз көмө, сүбе мабуласы жаргар макталбыт муңура суак диен, керем аны кехилергер истин тыллар ыйталлар жокускайттан, нюрбаттан, үйе бүлі он койуттан кергене оголоро, сиеннере, кейиттере күтүете. Күндіттен күндік ехилерин. Тапталлах кергене, эджии, иене, эбене, Изольда Гаврильевна Черемкинаны. Бейхен 5 сағын толбыт өбілөйді күнінен әтейдік істіңнік әғірделейлер таптал мақтал тылларын кенеға әтәлер. Бағарабыт кытанық дұрубияны, үгіз үтімен үйріні, толыру жолуақ олығы. Оғыларым сейнлерін тапталларығар бекенен, өссөді үрсыларғы бейеға күйіс көмі, өйебіл боласыл жаргарден өтеуіні түстілер. Кергене оғылары, кейіттірі, сейнлері, онна ифтушынкалар жекерген. Жокускай куротолықтоғы истинник таптыр кергенін, иелерін, әбелерін, Альбина Николаевна Герасимованы биэхэн саан томтойо толбут үйрүлө күнүнэн эгэдделилер таптыр чугас жону. Бегини куруутун керега угуяр үтүүгө кынаттыр сыддык санаала керек эбитигер кытаанак дурубияны үтүмөн үйрүүнү уостубат уйкуну багарабыт. Бейгі туспутыгар өрүү кааларын сырдык санаң, сылас сыгының, амарақ сүрегін ихин барға мақтал дейлер кергене Семен оғылыры күндүйәне, ян, сиене, дыгын. Мы сыла, истинный день.
Çekin bu